pinnacle y cystadlu fan hyn yng Nghylch y Defed, sef y Penc am Brwythau. Ac yn cychwyn mae'r ycheldi'r cynhenid. Mae'n fi dau fachgen fan hyn yn harw golwg ar bopeth. Howell Davies o'r Eidaman a Ilan Williams o Aberystwyth. Mae'r beiriad yn symud trwy nhw'n go gyflym fan hyn. Mae dyn ni restr fer o chwech ar hyn o bryd. Ie, yeah, dafod fan hyn bir, dafod fan hyn De Cymru. Torri, y Biwla, yr North Country Cheviot a North Country Cheviot Hill type. A Meirin Richards o Gwm Cylynen 5 cent wedi cipio'r bencampwriaeth fan hyn. Anhygol am yr beiriad wedi symud yn gyflym y gwahawel. O, di, mae'n ei dylan i gyd mas, ond fi'n siŵr bydd ei rwy'n digon apus. A dwi'n meddwl fel mae'n edrych nawr, Cheviot tiroedd y gogledd wrth i ennill y gil wobr. Ie, ie, oedd y beth chi ddim wedi gweld ydy oedd y beiriad wedi galw gyn rhydd allan ac dyna lle chi'n rili'n really gweld dafad yn symud naturiol a oedd hi'n sefyll allan reit o'r dechrau, oedd hi'n gweld oedd hi'n dangos ei hun yn dda iawn ac yn symud yn anhygoel, so does dim syndod bod hon wedi cael yr pencampwriaeth yma neu wedi cael ei tyrru mlaen. Sifio tirodd y gogledd wrth i ennill y ddwy flynedd wethaf yn y gystadleuaeth hon, a mae'r Biwla wastod yn agos iawn at y brig. Eirwyn Richard Cwm Cylynen 5 cent wedi ennill fan hyn nawr a wedi ennill pencampwriaeth y brig, tair gwaith yn ylynol. Oeddi, amser chi'n edrych ar y dafod, chi'n gweld pam amser oedd hi'n rhi, oeddwn i'n edrych yn siarp o'n nadw, na'r un gair allwch chi wedi ddisgrifio'r dafod i'n yw siarp, mae'n chlystau lan, mae'n llygad i'n agored, mae'n edrych fel dafod, mae'n fynwedd iawn, ond tipyn o seis ydi am yr bryd o ddechelder. A mae Irwin yn stocman o fri, yn gwybod sy'n mai troi nhw mas ar gyfer y cilch. O, di, chos o'ch yn ennill mae'n tair gwaith, e blawn ni, a chwbod, mae'n gredyd i'r sir. Ac o'r ddafad fan hyn, mae'n edrych ar ddeuddeg y gloch nawr i dynod. Ydy, mae'n edrych yn briliant. Mae'n dangos rhinweddau'r bryd yn dda iawn. Mae'n rhywbeth eithriadol i'r bryd hefyd. Mae fe'n moment prowd i'r teulu hefyd. Mae tacu fan ni lan ar y top yn y stand a chi'n gweld mae fe'n edrych yn prowd iawn ohonyn nhw. Mae rhywbeth i'r teulu fel y sioe yma i ni mewn nawr. Cheviot tiroedd y gogledd yn ennill y gil wobr, ond un ennill yn sydd ma, hwnna yw Eirwyn Richards. Wel, arbennig. Over the moment, sa'n gwybod chi? Wel, ydy yw bod bach o emosiwn fan hyn am unwaith gyda ti? Na, ti'n gwybod, ni'n bod yn treial ni'n esbyt i saith fan hyn yn nawr. Benno dad ar ddangos yn 2003, amser y trwy'r tredau gennau. Ddechreuais i wedi ni yn 2011 ac wedi treial y treial yna. Mae wedi cyrraedd yr brydiau mynydd yma heddi, mae'n meddwl lot ydi. Wel, Eirwyn, llawn gwerchiadau mor iawn. Fi'n gwybod ti'n gweithio yn galed iawn ac felly'n heiddiannol heddi. Diolch yn fawr iawn ti. Pob lwc y dynas mlaen. Diolch yn fawr. Da iawn ti.